қабілетімді Сулайманқұл деген датқа дүркіреген чоң тойы береді. Тойған ар жерден өнер баққан адамдар шақырылып, ошалар менен чогу Айдаралы жөргілікті барған екен. Айдакең барса дед, ұшындай қалың елдің арасынан Нұрмолды деген ақын төгірді алып жатқан екен. Айдакеңді көріп, Нұрмолдының ичі тарыған бі, же басынтайын деген бі, Айтор мұндай дейді. Көрді шөрді ұрдайсың, ұрын дұрдым таластық. Көрінгенді жамапсың, шымын дұрдым таластық. Қызы талақ таластық, таластан келдің бүріштіп, семіріп кеттің қысталақ, бұң ақсыға келіп күріштеп дейді. Айдакең, оша Нұрмолдан атасы бақшы кішекенін білшекен. Нұрмолда басылар замат, Айдакең тұрат дейді. Мен елімден ұрдап жүрімін, көбіртінің бірімін. Ұрым жамандамес, жақшымес, ұққан әл маға қаршымес. Болғында ғана бір айвым бар, атам сенікінде бақшымес деп, бақшының қылық жорғын тұрап, аран Айдакең ұрдырып тұрат дейді шол жерден. Деп чертіп отырып, басындағы қалпағын төрден әрі бір қойғанда байтал көчігі болып, қалпағы тез кері қалап қаралы дейді. Басында байтал көчігі тевете, қолында ұзы үш күн қомыз, Айдакең тұратын. Айдакең көрінгі битір бормас көдін, ол ұятта Ташкенттен алып келген көрінгі, алты шар қапқадан, алты қапқа жаймалап салып келген көрінгі, алты төбір атқан артып келген көрінгі, арқан менен бекемдеп тартып келген көрінгі, арғай селге ұшын тиіп айтып келген көрінгі, амына-мына мұндай, ана діле мұндай, ана діле мұндай, ана діле мұндай, ана діле мұндай. Жүзінде жүтіп қалды қошында, малдың көбі түгінді, қапқа салды қаттапай, ер тоқым жүгінді, он жыл құлдың ойылдың ұздап қалып қашында, қайран малдың тарпына қарға құзғын тойынды, қойын жылды жүт болып, ұйлар өліп қой қалды. Ой, күрең бұқа бой қалды қоқу. Сары жүрме қарын сал, сасып кетет барын сал, қой сүлесін бақайыр, жерге бізден келеміз, жергел ғұтта қалың сол елі бізден келеміз, беталды келген ұрчыны, қой құлатып отырыба, қомыз мені жеңеміз, мұна-мұна мұндай, жана діле мұндай, ана діле мұндай, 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 андай, мұндай, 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 бірегіле, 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 бірегіле. Мен атым сұрасаң, Айдаралы жүргілік, ар жиында көргендің айтар сөзім бір бөлік, келін қызды үйлерге керегенін түйінен кіріп кетем жүргіліп, амын-амын-амындай, жана діле мұндай, ана діле мұндай.